Yén nak luh mapusung konjér, artinyané kabajangané kari. Yén mapusung tageg, artiné suba ada nak ngelahang, da ngawag ngrayu kurenan pisaga di pura. Barong, barung, bareng-bareng, beriringan. Média pemersatu. Barong, bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang kosong, ruang yang gelap, inggihan Ida Betara Wisnu. Ketika bang rong dimasuki oleh sebuah kehidupan, sangkaning mawasta sesuunan, suun malu mara idup barongé. Sing mungkin barongé dang majalan yén sing suun. Ampun, diastun sampun mawinten. Diastun sampun dados mangku, balian, jero, dalang, utawi setiosnyané. Apakah memungkinkan dia akan ketedunan, kerauhan buta lan kala? Bisa. Karena manusia punika ten lepas kapining biuta dan lara, tidak lepas dengan konsep unsur rwa bhineda, jelé kalawaning melah. Nika té sané mawinan perlu penyucian, pembersihan, silih sinunggil, penyepuhan. Sing marasa gelut panaké tepuk ketimun, bakat ajeng. Sing marasa kurené bakat gelut dagén bé guling. Majalan nuju sandikala tepuk tain belék, tain siap, bakat colék kadén coklat. Artiné napi? Ongkara ngadegeng né ada di awaké, pola pikir sampun mabalik dados ongkara sungsang, ané jelék tepuk luung. Yén madaging watangan, napi suksemané? Srada bakti, persembahan, ané masta punapi? Diksa penyucian. Dados, tan madaging, taler dados. Kéwala élingan, ritatkala madaging watangan perlu sebuah kejelasan. Nika mawasta watang-watangan, nika mawasta bangké-bangkéan, boya mawasta watangan. Konsép watangan ketika sampun makerik kuku, telulu. Bangké, sampah. Beneh sing ritatkala puja wali yang bersifat ayu, sesolahan yang bersifat ayu ngaba lulu ke tengah? Letah napi ten? Nyén ngaé letah? Nggih. Ibu Dayang, Ratu Ida Dané sareng sami, sadurungnya titiang purun matur, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Batara, duuring dalem, dumugi astu, napi sané kaapti ring sajeroning pamargin raga, sida-sidaning don ngamangguhang ring sajeroning kaparipurnan, rahayu, rahajeng, sekala kelawan niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Ratu, Ida Dané sareng sami, kaping ajeng, Dané Jero Mangku, lanang istri, agung alit sané banget kasuciang titiang, Dané Jero Prajuru, manggala sareng sami sané banget kusumayang titiang, taler para angga, para damuh Ida Batara makasami sané banget tresna asih titiang. Kaping pertama, titiang ngaturang suksma ning manah, riantukan malih ngamolihang galah, ngaturang ayah, rikalaning palawatan Ida Batara, napak pertiwi ring saparindikan pamargi puja wali Ida Batara. Suksma pisan. Kaping kalih, titiang lungsur geng pangampura, riantukan tan ana wong swasti anulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring driki iraga sareng-sareng malajah ngangga, mangdané prasida iraga tatas uning ring sajeroning swadarma lan swagina ring sajeroning pamargi sané kaangkat. Ratu, Ida Dané sareng sami mangkin nemu ring sajeroning galah sané becik, indik pamargin iraga nyanggra ring sajeroning puja wali Ida Batara rahina sakadi mangkin puniki, kawéntenannyané minakadi seni sesolahan sané kaangkat Ida Batara tedun napak pertiwi. Nah, mangdané prasida iraga sareng sami uning utawi nelebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama niki ngiring iraga sareng-sareng malajah ngangga. Seni, adat, budaya, agama. Agama, budaya. Napi ké seni punika? Seneng. Napi ja saluir ring sajeroning seni kaangkat, seni krawitan, seni tari, seni suara, utawi satiosnyané, yéning sampun seni punika angawé sukaning wong lén, nika seni klangon, membuat orang bahagia. Yéning sampun seni punika arebat atukar ngujar ala angawé suksekel ring sajeroning ati, antara daya, nika seniwén utawi sentimen wastané. Élingang. Nggih, artinyané seni punika seneng. Yéning sampun iraga nyak makedék makenyem salulung sabayantaka, nika klangon seni yang tiada batas. Nah, mangkin ring sajeroning pamargi punika iraga tedun ngaturang ayah napak pertiwi palawatan Ida Batara. Napak punika artinyané konsép keseimbangan, Punapi iraga kapining Ida Betara, punapi hubungan manusia dengan manusia, punapi hubungan manusia dengan lingkungan napak pertiwi, sor singgih basa pertiwi punika wantah tanah. Tanah punika artinya punapi? Tahananah. Napi yang ditahan, napi yang dikendalikan? Rajas tamas, satripu né ada di awaké, mangda prasida buana alit kalawaning buana agung, prasida karuak, prasida kasomya. Sangkaning wénten napak pertiwi mawasta sesolahan. Sesolahan pinaka suluh, suluh pinaka tuntunan lan tontonan mangda prasida iraga neleben daging-daging Sang Hyang Aji sastra agama. Ritatkala sesolahan punika kangkat, wénten sesuluh, wénten satua kasatuayang, wénten rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, darma katekening liak. Mangda sampunang sesolahan ngaryan soléh, solah ngarang soléh, ten dados suluh dadosné. Ngadang igel-igelang kéwala soléh. Né sing pantes dagingin, dagingin, arebat, atukar, wisia dadosné, élingan. Tujuan daripada seni pertunjukan punika dilaksanakan wantah pinaka sesuluh. Pertama, sebagai regenerasi budaya. Yang kedua, sebagai sebuah apresiasi, srada bakti, persembahan. Yang ketiga, pertunjukan dalam tatanan sakralisasi sebagai media pengruatan. Nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Calonarang utawi pacalonarangan sané kangkat madasar ban upakara nedun napak pertiwi niki satwaluya caru. Napi tujuané nak macaru? Ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Caru dalam konteks tatanan seni pertunjukan calonarang sakral, pateh suksemané ngruak ring sajeroning buana alit kalawaning buana agung, mapan wénten satua kasatuayang, wénten tutur, wénten wiracarita. Carita nika teleben. Oh, yén nak mlajah ngléak asapuniki, yén nak nyamargiang ané madan kadarman kapatutan asapuniki, wénten sesuluh. Napi nika sesuluh? Wénten sané kabaos mandala, tempat. Dija ngigel niki ring wewidangan pura. Mandala genah tempat. Wus sapunika yantra simbol, simbol-simbol pinaka penegas. Wénten gedang rénténg, wénten sanggah cucuk, wénten biu, wénten tingga terajangan. Niki simbol. Yantra simbol puniki pinaka penegas, mempertegas, memperjelas kembali maksud tujuan daripada pementasan punika dilaksanakan. Contoh, wénten tingga niki simbol Kailasa, simbol gunung, linggih Ida Batara Siwa, linggih Ida Batara Uma utawi Déwi Parwati. Tedun ka mercapada madya neraka marupa Durga, manut ring sajeroning Barong Suari panebasan Sudamala dados Durga marupa barong utawi marupa rangda. Tedun ka mercapada Bandung kén patih, paragian buta lan kala, sangkaning setenget apapun rangda, ritatkala tedun napak pertiwi, pragina wenang patut nyomia. Ih, cai. Oh, cai ini rangda raga tengah kalang. Lugra, padahal rangda punika tenget. Padahal rangda punika sampun kapasupati. Niki konsep ané madan apara bakti Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Tedun niki uring Kailasa, Bandung kén patih, tebak, tujuané napi? Mangda prasida buta lan kala, sifat rajas tamas mamurti punika karuak kasomia. Mangda prasida sifat buta, sifat kala, sifat durga yang bersifat negatif punika kasomia, mangda Ida kembali kadadosnya Déwi Parwati utawi Uma itu sendiri jegég lan bagus. Sangkaning sing ada rangda mapeseng Ratu Ayu Serem. Sira peseng Ida, Ratu Ayu Mas, Ratu Alit, Ratu Gedé, dan lain sebagainya. Dan ada mapesengan Ratu Gedé Aéng, Serem, dan lain sebagainya. Pasti Ratu Jegég, Ratu Ayu, Ratu Mas, Ratu Alit, tur setiosnya. Niki simbol. Ampun, luwih pamargin duéné ngaryanang tingga. Madya pamargin duéné ring Puri Agung kebat ngané badan kain kasa, akasa. Alit pamargin duéné mwasta ngilap. Nyalonarang utawi pacalonarangan, madianing masolah alit pragina kanggoang telung besik, tan madué jinah kanggoang ngilap gamelan jak barong rangda gén tedun masolah puput masih. Kiring sajeroning pamargi yadnya duéné kangkat. Yéning maosang sesolahan dalam konteks unsur barong dan rangda, akéh. Wénten wiracarita, yéning maosang calonarang, nika konteks tatanannya punapi? Tetep dalam cerita Kediri Erlangga Dirah, Walu Nating Dirah, Bradah Empu Kuturan. Nika calonarang dalam sebuah karya sastra lampan. Yéning calonarang dalam sebuah seni pertunjukan, ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa. Nggih, yéning pacalonarangan tios, pacalonarangan apapun wiracarita yang diangkat di luar daripada Kediri Erlangga, Régég, Tonggék, Patih Sudarsana, I Gedé Macaling, utawi satiosnyané tidak dilibatkan dalam tatanan cerita Walu Natenging Dirah. Nika pacalonarangan, yén mangkin sané kangkat niki mawasta pacalonarangan, minabta malampan barong suari. Niki pacalonarangan perlu dipahami dumun. Adi jani kéné pidan nak sing kéto, bani-bani gén ngubah. Awas nyén kena sot-sot upadrawa, élingang. Ring sajeroning sastra agamané sampun tegas menyatakan bahwa yang paling kekal punika adalah perubahan. Pun apapun itu akan terjadi sebuah evolusi perubahan, asalkan punapi bisa dadi kalawaning patut uger-ugerné nginuting ring sajeroning sastra, dresta, loka utawi sima. Iraga wenang patut melakukan sebuah perubahan terhadap situasi kondisi yang sedang dialami, sakéwanten élingang tetep mapuyuning atur nunas ica pang sing iraga katiba sot-sotung upadrawa. Pun seni, seneng, adat, kebiasaan, budaya yang diwariskan secara turun-temurun sehingga menjadi dia sebuah budaya yang adiluhur. Agama, ketenangan batin, ketenangan jiwa. Sira ja ngaku maagama. Uyut dogén, marah dogén, nika tan maagama Tuhan, Tuhan tu. Nika maagama hantu, élingang. Sira ja ngaku ngiring, diastun dados jero, dados mangku, dados balian, pakudan, permas. Yéning marah dogén, uyut dogén, nika tan ngiring, nika mawasta miring. Oh, éling nika. Bén bani bén puan yén tepuk mangku uyut dogén, pangayah Ida Batara marah dogén, mangku élingang cara rangda raga, Ida Batara. Adi kéto, nelik gén panyingakné, nyelep gén layahné, magamah bokné, puun pura nyén Ida Batara. Sangkané nak luh ka pura, mapusung gonjer, utawi mapusung tagel yén suba ngantén, da gamah bok rayu kén pisaga da pelih nyak rayu nyén. Yén nak luh mapusung gonjer, artinyané kabajangané kari. Yén mapusung tagel, artiné suba ada nak ngelahang, da ngawag ngrayu kurenan pisaga di pura. Simbol. Yén nak muani maudeng, simbol akasa, makaman malelancingan simbol pertiwi, ajak kunyang anggon anteng, anteng eta kakang. Introspeksi diri, mulat sarira, degedeg, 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 oh. Ngudiang di basang nyot anteng, ngudiang sing dibong. Nah, gantung diri. Ki saat antengin mapan iraga kal pura, antengin rajin iraga introspeksi diri, mulat sarira. Pun nika seni adat budaya agama. Agama ketenangan batin, agama ketenangan jiwa. Sira ja maagama harus bisa mengontrol dengan konsep tapak dara keseimbangan. Pun, nah mangkin mapan iraga madué sané mawasta pelawatan Ida Batara, sané marupa napi? Barong utawi rangda. Barong, barung, bareng-bareng, beriringan, media pemersatu. Barong, bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang kosong, ruang yang gelap, inggihan Ida Batara Wisnu. Ketika bang rong dimasuki oleh sebuah kehidupan, sangkaning mawasta sesuunan, suun malu mara idup barongé. Sing mungkin barongé dang majalan ya sing suun. Lain beraganya. Pun bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang kosong, warnane gelap, Ida Batara Wisnu. Ketika barak ajak selama ketemu, sangkaning ada napi? Ujan. Ujan lekad pancening, paica anening, niki konsep purusa pradana, konsep kehidupan, konsep kelandukan. Nika utamane barong utawi rangda. Bukan semata-mata sebuah ajang kontestasi, ngai barong pang kene, ngai rangda pang kenten, boya. Konsep barong dan rangda punika dalam tatanan bentuk media seni rupa, seni kriya, seni tari adalah kelanduhan. Asal suba ngelah barong jak rangda, pasti dasarnya adalah seneng. Pun, yen kanti raga ngelah barong jak rangda mauyutan, urayang. Kan iraga paham dengan esensi keberadaan barong utawi rangda tersebut. Ampun, nika mawinan simbol ritatkala iraga madue ane mawasta petapakan barong utawi rangda. Manut ring sajeroning tetuek sastra maosang, yening raga madue sesuunan, ngindut ring sajeroning pamargi. Adi rangda iraga ring Pura Dalem Kawitan, ring Dalem Tarukan, jeg sing nyak matebekan. Asal bang keris melaib. Ya, sapunika, asal bang tedun ka Betara jeg sabeh. Punapi tetuek ritatkala ngadeg pelawatan Ida Betara. Sangkaning wenten konsep Panca Durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Gori Durga, Suksemi Durga, Betari Durga. Napi konsep dasar rangda barong puniki didirikan? Pasupatine punapi, ngepel kayune punapi, ngerehne punapi, tegak pujawaline punapi. Niki elingan. Yening ngepel kayu masupati, ngerehan utawi tegak pujawaline wisesa, silih sinunggil contoh Kajeng Kliwon, da eran nepuk rangda matebek gen. Pun, yen niki purnama, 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 da eran nyingakang ra pelawat Ida Betara, asal tedun sabeh gen. Tergantung tetuek. Mangkin madue manah, musyawarah mupakat, aeng iraga dot pang rangda iraga cara pisaga pang nyak aeng wisesa, di ngerehne iraga nunas peningkatan status asuci laksana, elingan. Rah, reh, ruh menghadirkan kekuatan niskala untuk mempertajam lagi esensi daripada keberadaan rangda utawi barong. Ring dija dados ngerehan manut sakadi tetuek tetujon iraga. Pun, nah, yening sampun iraga mangerti esensi daripada barong dan rangda punika adalah media pemersatu mangda prasida raga landuh, sangkaning simbol-simbol punika perlu dipahami, perlu dimengerti, sangkaning wenten ane madan simbol cerminan lawat. Di barongan akeh wenten ornamen kaca, ning masuluh malu iraga pang jegeg bagus mara ka pura. Pang idang kengken, pang idang ngalih ane madan batu mulia di barong madel-del permata, batu mulia sor singgih basa madan intan, enten iraga ning pang iraga sadar dadi manusa. Sangkaning di pura ada simbol candi bentar, palasa keneh ane jelek jang di sisi ane luung ngaba ka pura, ket di jaba tengah napi wenten candi kurung, atep keneh pang saja, pang sing iraga madua para simbol niki. Pun, nah, simbol-simbol puniki perlu dipahami secara baik dan benar. Nah, mangkin minabta rikalaning iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, punapi sane kabaos satu srada dumun. Yakin. Kengken iraga pang idang yakin ken pelawatan ken linggih Ida Batara ring duurin Dalem Tarukan bahwa sesuunan iraga harga mati. Yakin dumun. Yening sampun iraga memiliki yakin nunggal tanpa tanding, dasar banane madan persembahan yadnya upakara. Wantah dasar kerangka agama Hindu punika tatwa, susila, lan upacara. Tatwa tetuek dumun, etika, aturan main, disiplin, upakara pinaka persembahan. Telu puniki harus diperkuat. Sangkaning kabaos pura, puri, purohita, parajana. Purae sampun becik, pelawatan sampun madedel ban prada mas. Pura. Puri, manggalane astungkara sampun menjalankan swadarma lan swagina secara baik dan benar. Purohita, dane jero mangku, pakandelan permas Ida Batara, astungkara sudah menjalankan swadarma secara baik dan benar. Terus parajana, punapi SDM para damuh Ida Batara. Ketika parajana, purohita, Puri Manggala tidak bersinergi dengan baik dan benar, saling kadén utawi saling merasa paling bisa, pura ilang ampun taksuné niki, rered ampun. Nika té mawinan puri, purohita lan para jana mangda nyikiang kayun. Tujuané napi? Nekekang minakadi pura linggih Ida Batara, tan dados oléng, tan dados iraga madua para. Pun, sing dadi SDM kedidian kén menin, SDM iraga jak makejang mangda prasida ajeg. Nah, mangkin ritatkala sesolahan puniki kaangkat, sampun iraga nalebeng ring sajeroning simbol, simbol wira cerita, mangkin wénten ring sajeroning aturan main. Pertama, ritatkala sesolahan yang bersifat sakral, sering terjadi ané mawasta kesurupan, utawi kerauhan, utawi kerangsukan. Nah, nika sampun fenomena yang sering terjadi, sakémaon seringkali iraga sebagai masyarakat hanya melihat di sampul luaran manten. Iraga tidak pernah mengerti dan paham kenapa hal itu bisa terjadi. Kerauhan punika bukan semata-mata terjadi bisa di mana saja. Kéwala dasar antuk upakara banten wénten SOP, rangsukan unsur kesengajaan, kesurupan main di tatanan psikologis kejiwaan. Yéning kerauhan ada dalam tatanan upakara upacara banten, ada banten pinaka dasar nedun Ida Batara. Kéwala élingan, kerauhan nika wénten kekalih, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Ampun, diastun sampun mawinten. Diastun sampun dados mangku, balian, jero, dalang, utawi setiosnyané. Apakah memungkinkan dia akan ketedunan kerauhan buta lan kala? Bisa. Karena manusia punika tan lepas kapining biuta dan lara, tidak lepas dengan konsep unsur rwa bhineda, jelé kalawan melah. Nika té sané mawinan perlu penyucian, pembersihan, silih sinunggil penyepuhan. Élingan. Tan ngidang mara iraga merasa mawinten, merasa dadi mangku, apakah memungkinkan kita akan dimasuki oleh sesuatu hal yang bersifat tidak tahu? Pasti. Kalau iraga tidak mengerti dan tidak bisa mengendalikan akan entitas diri iraga. Élingan. Pun nika kerauhan, kerangsukan utawi kesurupan. Nah, kerangsukan puniki biasanya yang berdampak kurang baik. Merasa jelek, merasa bodoh, merasa sing lais dagangné, memasukkan unsur kesengajaan. Bang nyak bagus, ané madan pis Arjuna, tinting tangis kelabang sutra, bang nyak teguh, umbi baneh, besi kuning. Ketika barang-barang puniki dimasukkan, tidak bisa dikendalikan, makelo-kelo dados panglantih, pangéger, pangasrén, panangkep, dados pangliakan. Sing merasa gelut panaké tepuk ketimun, bakat ajeng. Sing merasa kurené bakat gelut daging bé guling. Majalan nuju sandikala tepuk tain belék, tain siap, bakat colék kadén coklat. Artiné napi? Ongkara ngadeg né ada di awaké, pola pikir sampun mabalik dados ongkara sungsang, ané jelék tepuk luung. Nah, ketika sesuatu hal yang dimasukkan punika tidak bisa dikendalikan dengan baik dan benar, nika dados pangliakan. Liak lenga ing aksara, liak linggih ing aksara. Kéwala sederhananya liak punika sifat. Nggih, liak punika sifat. Sira ja madué sifat iri ati, dengki, marah dogén, uyut dogén, raga beliak, ingetang. Asal suba marah dogén, uyut dogén, jering kanti sirahé, jeg raga beliak, inget nika. Karena liak punika adalah sifat. Sing ada nak orang sirah liak, nas liak, ibu guru. Nggih, bahasa kasar nika. Nggih, sing ada nak orang sirah liak, nas liak. Artinya napi? Sifat. Nah, liak sampun kerauhan, kerangsukan, kesurupan. Mangkin wénten sané kabaos sastra, dresta utawi sima. Sastra punika satu tambah satu sama dengan dua, nika literatur acuan yang jelas. Pun, napi ja saluirnyané? Siwa Gama, ya, Siwa Tatwa, Barong Suari, menceritakan satu tambah satu pasti sama dengan dua. Nika patokan. Sakémaon, ngudiang dresta matiosan padahal suba nganggon ané madan tatwa sané patuh. Karena dresta pada matiosan, kebiasaan-kebiasaan pada matiosan. Sakémaon tujuan suksmané pateh. Nah, mangkin Ratu Ida Dané sareng sami madué ané mawasta warisan budaya leluhur, silih sinunggil wénten pelawatan arcanam Ida Betara sané marupa barong utawi rangda. Wantah sangkaning pasuecan Betara Lelangit sang ngorat mapica ring sajeroning perti sentana pamekasé ring linggih Ida Betara Dalem ring Tarukan, picang iraga tetamian sané marupa barong utawi rangda. Astungkara berproses, melewati sebuah proses ruang dan waktu, astungkara ring tepengan mangkin puniki Ida ngadeg jenek. Astungkara taler sampun prasida ngayung, kajegegang pelawat Ida Betara nganggén busana sarwa emas, prada 24 karat. Asapunika, dumun daweg sing nganggon prada, baik-baik saja, ten wénten masalah. Sing ada nak nyeledet, sing ada nak ngangguk, sing ada nak nolih. Polos. Kéwala disubaning Ida ngayung, liu nak nyeledet, liu nak nolih, liu nak nyatuang. Nyatuang né positif, napi negatif? Nyatuang nolih ané luung apa né jelék? Kan sapunika? Nah, mangkin bagaimana sudut pandang iraga dados krama damuh Ida Betara mangda setata madué pamineh sané becik, tidak prasangka praduga tak bersalah. Pun, yén riki iraga obah, riki iraga terlena, terkontaminasi dengan kondisi keadaan, berarti sing ja saja iraga nunggal kén Ida Betara, sing ja iraga saja éling kén konsep barong, barung, bareng-bareng beriringan, terkontaminasi iraga. Oh, pidan nak iraga ngelah tradisi kéné, jani sing bang ka kéné. Pidan iraga sepatutné menak Ida Betara kairing kapayogan, jani sing bangan, kéngkén né, lan raga demo, lan raga ngatur, ampurayang, ampun nang asapunika. Wénten ané kabaos, pintar, cerdas, bijaksana. Mangkin iraga akan meningkatkan status SDM iraga hanya tetap diam di tatanan pintar, cerdas, utawi akan meningkatkan di status bijaksana. Mangkin yén wénten wicara pikobet asapunika, apa yang harus kita lakukan? Mangda sampun iraga menyalahi aturan, di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Ketika iraga akan sukses, lulus, iraga harus mampu melewati ujian punika. Mangkin punapi carané? Mangkin yén wénten pikobet wicara asapunika, tan kaledangan, tan kalugra, iraga jaga pacang mamenak utawi tangkil mrika mriki, mangkin kalau itu sudah melewati utawi meniadakan sebuah tradisi yang sudah kita jalankan, sekalané punapi? Prajuru pemangku kebijakan ring Pura Dalem Tarukan matur sekalané kén pemegang kebijakan ring wewidangan Kahyangan Tiga ring Bebalang Bangli. Matur, dados asapuniki jero. Ngudiang sing dadi kéné jero? Napi dasar hukumné? Sastrané wénten, sruti utawi semertiné wénten, napi keh nika pawisik utawi setiosnyané? Mataken iraga madasar ban makenyem. Ampun, ketika iraga bertanya sekali dua kali, jawabannya jelas, tegas, atau ngambang? Samuh. Yén tanpa ada sebuah kejelasan, terus iraga bang satua ngambang, pang ten iraga katiba sot-sot upadrawa, sangkaning iraga mawarisi tradisi budaya Ida Betara, ngiring Ida Betara, mangkin punapi? Mapaneduh iraga. Ampun, mapaneduh ring Betara Kawit ring dalem, mapaneduh ring Betara Kahyangan Tiga, punapi atur? Ratu Betara ring Kahyangan Tiga utawi Betara Kawitan titiang, riantukan ring sajeroning sekala wénten wicara asapuniki, sekalanyané titiang sampun magendu wirasa, sampun matur. Sakémawon tetep tan kalugrayang sangkaning kaputusan asapuniki, titiang ngaturang pejati pinaka paneduh. Weweh kedik kuangen utawi banten guru bendu piduka, karena kita tidak pernah tahu benar dan salah. Pun uningan sampun ngamadaang. Suud mapaneduh, banggiang ampun. Sing bin raga tuyuh kema mai répot. Karena sapunika, sakémawon pang ten iraga katiba sot-sot upadrawa, sangkaning iraga ingin menjalankan tradisi budaya leluhur, wenang patut iraga masadok sekala kalawanang niskala. Ampun. Nah, nika katatuanan ring sajeroning pamargi aji gurnita duéné kéngkén suaran gambelé. Ning nang nung neng nong. Ning pakayunan kal muda jani. Nang, punapi tenang iraga makarya pang sing ngrebat atukar. Ning nang nung adung iraga ajak makejang. Neng, sobiah gaya apa kal jemak. Nong, gandong tugas masing-masing. Niki simbol aji gurnita. Pang nyidang iraga landuh nyuarang suaran gambelé, diastun kekotekné gegebugné meléné, kéwala membuahkan hasil ritme yang senada, yang selaras. Hi, simbol. Ampun, indik pikobet wicara sané katiba, mangda sampun iraga terkontaminasi, ngiring mangkin iraga pada cerdas, pada bijaksana untuk menyikapi segala sesuatu hal yang ada. Mangda sampunang niki pura kawitan sakémaon kabaos dalem. Met luihné niki. Tan kabaos pura kawitan dalem tarukan, kéwanten dalem pura dalem. Éling niki. Artinyané punapi? Yéning sampun kabaos dalem, pastika pragian siwa. Yéning sampun pragian dalem, sampun pastika nelebang ring sajeroning daging-daging dalem, punapi pamargin dalem. Tan kacuntakan, tan kaletehin, tan arebat atukar. Artinyané punapi? Welas asih lan kasih sayang sangkaning dalem sor singgih basa madan siwa, punapi sipat siwa. Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha segalanya. Pun niki perlu katelebang dumun. Nah, mangkin ring sajeroning pamargi minabda makasami sampun, kerauhan sampun, indik ring sajeroning pamargi calonarang duéné sampun kangkat, élingang pisan. Mangkin pamekasné prasadeg Ida Betara, pakudan Ida Betara. Sané kabaos prasadeg, pakudan permas Ida Betara, wantah pangayah Ida Betara. Niki perlu dipahami, ring wewidangan pura wénten jan banggul, orang yang disinggihkan, orang yang dituakan, yang memiliki tanggung jawab atas priangan Ida Betara. Jan banggul pinaka sopir. Pakudan permas prasadeg prasutri Ida Betara pinaka kernet. Nggih, damuh Ida Betara pinaka panumpang. Mobilné cén, barong ajak rangda. Karena barong ajak rangda duén ajak makejang, sopir kernet niki ten dados ngawag, mapan kal ngangkut damuh panumpang. Yén sopir ajak kernet niki oléng, otomatis damuh Ida Betara tabrak ia dadosné. Pun niki perlu disikapi. Sopir sampun madué, jan banggul, kernet sampun madué, permas juru ayah Ida Betara. Mangkin damuh Ida Betara mangda prasida segalang seguluk, selulung sebayantaka. Nah, mangkin yéning titiang ngundang sahananing neluh nesti neranjana watangan tan wénten. Napi undang tiang niki? Masa titiang undang léak mai amah damuh Ida Betara tan patut. Pelih sor singgih ring sajeroning etika dalam sebuah pementasan mangda prasida nginutin. Pun diastun titiang sampun masegan cacahan ngundang sahananing buta kala, napi tujuané mangda ngramén, mangda prasida kakuub antuk prabawan Ida Betara ngametuang ring sajeroning taksu. Pun niki mangda sampuning iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Pun nika ring sajeroning pamargi minabda niki titiang ngamulihang galah, mangda sampun titiang nglangkung ring sajeroning pamargi, wénten asané pikobet utawi suksekel ring sajeroning manah para angga damuh Ida Betara makasami, ritatkala ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina durus takénan. Punapi? Dengan harapan tegak pujawalin Ida Betara tumpek kelurut. Basa kerenné Valentine. Basa Baliné hari kasih sayang. Kan sapunika, hari cinta kasih. Punapi? Wéh, mangda sampuning iraga ngelah sesuunan tegak pujawali di tumpek kelurut, semestinya iraga ka Pariangan, kéwala gedeg gén basangé. Ubah pujawali ampun di tumpek kelurut. Pun, jangan pernah menyamakan tentang kondisi iraga, SDM iraga berbeda. Udiang iraga répot ngitung nak sing cocok ajak iraga. Teori mengatakan, ketika kamu sudah tidak sepaham dengan pendapat orang lain, tidak usah kamu mempermasalahkan, uyut raganya. Men ba sing cocok, meneng. Pun, wénten pitakén. Sadurung pamuntat ngatur, titiang matur ring semeton sareng sami. Durus, napi sané jaga pacang pitakén? Wicara, pikobet, tan kapicang mendak, tan kapicang lunga, banggiang. Di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Dalem Tarukan duén iraga. Kahyangan Tiga, bebalang Bangli, taler duén iraga. Iraga nak sing ada masalah, kén keyakinan iraga, kemudian iraga mempermasalahkan hanya karena wates wicara besik dua oknum yang tertentu. Iring iraga bijaksana. Apa yang kita lakukan? Ratu Betara yang tidak sadar mangda disadarkan. Sané nénten éling, mangda ipun éling. Nunas ica mangda ipun uruk ring sajeroning pamargin ini. Oh, tiga, yén ngalih musuh aluh, yén ngalih nak nangta utawi setiosene aluh, kéwala tan nika suksmaning pamargin agama. Pun wénten pitakén, pang ten nyanan setiap raga kal masolah nyelonarang utawi setiosnyane punapi? Liak, mai, mai, amuah, watangan dogjeng, dogjeng, dogjeng utawi setiosane. Nika nénten, nika hanya sebatas sesolahan. Dados ring bebalang, ring Pura Dalem Tarukan ten madaging watangan, nak sing taén. Dadi daging ménjang pungkur, Pak Mang, dados, wénten sastrané ten. Nggih. Watangan punika terjadi di era tahun 80-an. Ketika sosmed ten wénten, pidan praginané tasak. Wénten dalam pementasan Calonarang, wénten acara utawi wiracarita Gering Grubug Sasab Merana, balian bobog wénten. Ya, napi anggona bangké gas nika? Semprong anggéna. Kéwala pragina ngeling, penontoné ngeling. Karena ten wénten sosmed, hiburan ten wénten. Sehingga masyarakat fokus dengan pertunjukan punika. Dalam perkembangan zaman, dalam sebuah inovasi budaya agama, dalam sebuah seni pertunjukan, wénten watangan, wénten juru undang, wénten perkembangan dalam sebuah pementasan. Nika tidak benar dan salah. Itulah perkembangan zaman. Kéwala bisa dadi kalawan yang patut, tetap harus dijalankan etika pementasan. Yén madaging watangan, napi suksmané? Srada bakti, persembahan, ané masta punapi? Diksa penyucian. Dados, tan madaging, taler dados. Kéwala élingan, ritatkala madaging watangan perlu sebuah kejelasan. Nika mawasta watang-watangan, nika mawasta bangké-bangkéan, boya mawasta watangan. Élingan, sangkaning dados kajeroan, karena mawasta watang-watangan. Tapi ketika disalahartikan menjadi dia watangan beneran, punapi? Ketika manusia punika meninggalkan badan jasad, mati secara jasmani. Ketika mati secara rohani, ritatkala manusia punika melewati sebuah ritual upakara, wénten maitik-itik, wénten makerik kuku, suaran kukune mara sah, mara tedun krama manjusin. Nika mati secara ritual. Nah, mangkin wénten pertunjukan Calonarang, di mana tujuannya lah sebagai media tontonan lan tuntunan, sebagai salah satu refleksi watang-watangan, kaplak lacur, ulian dot paling ampura ke watangne, anjus jani cara nak mati. Wus sapunika makerik kuku, maitik-itik, tegul jani. Tiang mataken, nika watang-watangan napi watangan? Nika watang-watangan napi watangan? Watangan. Konsep watangan ketika sampun makerik kuku, telulu. Bangké, sampah. Beneh sing ritatkala puja wali yang bersifat ayu, sesolahan yang bersifat ayu ngaba lulu ke tengah? Letah napi ten? Nyén ngaé letah? Bisa dadi kalawaning patut. Dados madaging watangan, siu dadi misi watangan, kéwala élingan. Itu sebuah seni pertunjukan budaya agama yang disakralkan, SOP-ne jelas. Tukang rangda punapi? SOP-ne jelas. Pun mawinten, sampun mabersih, wénten basa, tiang pakudan Ida Batara harus tiang nyalukan. Tiang pakudan, tiang nyalukan, kéwala yén sing bisa ngigel kéngkén. Kéné ke rangda tengah kalang. Nah, ampura, sangkan wénten kabaos juru solah. Ketika pakudan Permas Pura Sadeng Ida Batara merupakan keturunan hasil daripada sebuah nyanyian, disepakati sekala niskala ragané sebagai pakudan Ida Batara, tetapi kelemahannya tan bisa ngigel. Dados nyelang juru solah dengan catatan juru solah sampun mawinten, sampun mabersih, bisa ngigel. Da nak sing bisa ngigel, biar anggonang pada tekén nika. Nggih, niki artinya kita cerdas menyikapi segala sesuatu hal dalam artian punapi, boya ja dadi bisa dan lain sebagainya. Patuh tekén iraga ngundang, iraga ngundang léak, cang, iraga ngundang léak yang bersifat angawé suksekel, angawé biuta, undang orin muda. Orin mintonin, tujuan minton punapi? Untuk membuktikan sayuwakti tan Ida Batara nodia kén panjak. Niki konsep simbol bakti apara bakti. Ki simbol, boya ja ngawag léak mai né amah utawi setiosnya né nénten. Pun, mapan iraga dagén, seken sing pasupati sekala nak lingsir sampun ngadeg, murka, lan ngeréhan asuci laksana, seken sing pangeréhan nika sampun berhasil, lan masolah nyalonarang. Tujuané napi? Membuktikan pasupati utawi ngeréh puniki seken mapicin antara sopir dengan mobil punika nyaklék napi ten. Nyalonarang media pembuktian, tapi tetap dalam tatanan kode etik seni pertunjukan. Ten ngawag. Nggih, asapunika atur titiang ring semeton sareng sami, minabta yéning nénten wénten pitakén, ngiring. Mangkin iraga sareng-sareng malajahang angga, mangda prasida iraga tatas uning ring sajeroning kasuksmaning ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning yadnya duéné. Élingang pisan, banten pinaka simbol, banten niki bisa berbentuk ngidang jegég, ngidang luung, ulian api, ulian i semat, ulian staples. Cenik sematé, alit staplesé, kéwala mabentuk ban bantené jegég. Ngidang ngebungahang karya duéné, iraga damuh Ida Batara, diastun ajak bedik, kéwala kénkén carané iraga ngidang ngemiang gumi bebalangé. Mara hébat. Pun, barongé ba jegég, rangdaé suba luung, ngudiang iraga sing nyak jegég, sing nyak luung. Ampun, kén ngiring tureksayang angga, mangkin punapi antuk pangidang iraga cara i semat, mabesikan segalak seguluk, kénkén cara iraga pangidang dadi pelinggih. Terima kasih. Yén pelinggih sing taén matanja, ning atur manira banten, ning atur manira odal, sing taén, ané ngaé raga, yang meyakini raga, iraga ning aturang suksma, muruk jani dadi pelinggih. Ampun, suksma, pungutang atur, atur titiang ring damuh Ida Batara makasami ring Dalem Tarukan, ngiring. Diastun wicara napi ja sané katiba, pikobet napi ja sané katrima, ngiring pada selek dumun. Mangda prasida iraga memilah lan memilih, mangda sampun iraga terkontaminasi dengan kondisi keadaan wicara besik dadua tetelu. Ngiring pagehang yasa kertin iraga, mangda prasida iraga setunggil. Bukti nyata, hidup mati, suka duka lara pati, kahyangan tiga bebalang, pamekasnyané Dalem Tarukan, nunggal tanpa tanding, tan madua para, mara hébat gumi. Nggih, suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur ampura, kasineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.